Üüredicilerin hem bilim çalışannarın aylık kazançların üüseldilmesi, doorudulu üüredicilii havezlendirmää hem aaraştırmak, innovaţiya uurlarını kaaviletmää devletimizdä, söleer üüretim hem aaraştırmak ministerliin öndercisi Dan Perçun. În total avem în jur de 4000 de oameni. Toplam yakın 4000 insan var, angıları bu bilgilärlän kaavi. Doktorluk uurunu kaaviletmää hem üüredicileri işinnän havezlendirmää düşüneriz. Üüretim hem aaraştırmak ministerliin öndercisi Dan Perçun belli eder, ani universitet çalışannarın aylık paranın zeedelenmesi 2018-inci yıldan olmadı. Doktor habilitat hem universitet professoru adını taşıyannarın bir ayda parası 1100 leydän 4500 leyädän kalkacek. Konferenţiar hem bilim doktorun aylık parası 600 leydän 4000 leyädän kalkacek. Nu mai puțin important este să investim în profesori. Önemli taa finanslamaa universitetlerin aaraştırıcılarını hem üüredicilerini. Bunun için danışêrım eni haberlemäklän. Kararı universitetlerin bu çalışannarın aylık paralarını büültmää devletin hükümetinnän birliktä kabledildi. Postanovleniye 2025-inci yılın sentäbrinin 1-indä kuvetleşecek. Ödemekleri 2470 bilim çalışanı, üüredicileri kabledeceklär hem 1487 aaraştırıcı. Svetlana Dimitroglu, Polina Slavova, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.